Chitariki nisano nemo omotienyi noyo okabere omwaka noyo bwe chirubere 25 nomo. Mwanche omorigereria inde nokwegena mbuya ore ande onsi ase ore nagokwanire. Naboigo gokwarigani koenyora amang'ana amayia y'ekiunga chinsa isano na ibere chia bono omobaso. Erieta riane Silas Nyakundi ase ensemo eria y'ebimanyererio nere Fenesa Nyaboke nagosabire tosikare. Gochaka ekionga nigo rituko erimo magega ye chinkuma koranda ase emetandao buna abanyagitari korwa ase ekaunti ya Nyamira mbasometi. Nigo bono omowaziri bw'obochenu ase ekaunti eyio Daktari Donald Mugoe Nigo esokire na gotugutera are chinkumi echi ase okoeneki buna abanyagitari korwa ase enkaunti eyio ya Nyamira mbasomete. Nigo bono eneki buna ekiombe keria giokorenga abanyagitari baria basomete nigo kieneki buna abanyagitari abwo banyore emeremo nigo baikeranetie ebirengo biria biokonyora emeremo eyio. Madai ambayo yanasambazwa kwamba katika kaunti yetu tunaweza kuwa na madaktari gushi ni kuhakikishia watu kwamba sisi kama county government na pia kama hospitali yetu ya Nyamira County Referral na idara yote ya afya katika kaunti yetu hatuna daktari gushi na hatuwezi ajiri mtu ambaye ni gushi kwa sababu tunajua kwamba madaktari wanatakiwa kushughulikia kushughulikia uhai wa watu. Kwa hivyo sisi uh, kwa kuajiri wale wanaajiriwa wanaendanga uh, uh, layers kadhaa ya verification ya documents yao. Omorai bw'ense omosike William Ruto nigo enekire buna eserekari inse y'oborai bwaye negenderete kobeka omokia bw'ogokinia ebirengo bi'esector ye chisemi ane nase ogoikerania bene omoroberi o CPE aiga ime y'ense. Gokwana ase ekaunti ya Mombasa chingaki chi'okobwatoka chibesa gochia ase abasae goetera ase omoroberio o Nyota nigo enekire buna eserekari nechikobwatoka chibesa chisaini gochia ase chisukuru buna enchera eyemo yokogendereria emeroberio y'amasomo omochando onde bwensi otaiyo. Chingaki echio Ruto nigo arwe okoboria gochia ase abasae gotumeka buya chibesa echi bakonyora kwegendereria ase amagima abo. Na ni vizuri wakati tunatumia bilioni 700 kusomesha watoto wetu katika shule ya chekechea, ya primary school, ya secondary school, ya university, ya colleges. Pia lazima tuwe na mpango maalum ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wakitoka shuleni lazima tuwapange na vile masomo yao, elimu waliopata, ujuzi waliopata inaweza kutumika katika kuendeleza maisha yao na kuendeleza taifa letu la Kenya. Na ndio sababu tumefanya mambo matatu ya muhimu. Kwanza, tulisema ya kwamba katika taifa la Kenya kama kuna empowerment that any society can give, if there is one single empowerment that a nation can give to itself is to make sure that every child in Kenya anapata nafasi ya kusoma. Na ndio sababu pesa ambayo tulikuwa tunatumia kusomesha watoto wetu miaka mitatu iliyopita ilikuwa shilingi bilioni 500. Kwa kutambua umuhimu wa masomo, tumeongeza hiyo pesa kutoka bilioni 500 mwaka huu tunatumia shilingi bilioni 702 kuhakikisha ya kwamba number one, tumejenga madarasa 23,000 mpya. Tumenyorosha ile CBC ilikuwa inasumbua wazazi. Tumeajiri waalimu zaidi 100,000. The largest employment of teachers in the Republic of Kenya ever since independence. Na jambo la tatu, tumeweka pesa zaidi katika HELB, tumeweka pesa zaidi katika mpango ya new funding model, student centered funding model, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu katika colleges na universities wanapata nafasi mzuri ya kusoma na university na college iwe na pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu, kwa sababu elimu ni ya muhimu. Elimu inatupatia usawa kati ya mtoto tajiri ama mtoto wa maskini, wanakuwa sawa, kila mtoto akipata nafasi ya kusoma. Ase ensemo yaye omokonyi bw'omorai bw'ense Professor Kithure Kindiki oyoikerana ase omoroberi oyo nigo amochirie abanasiasa abwo bagendete gotumeka abasae eri goikerani siasa chiabo. Nigo bono arure okoboria gochia ase abasae gwetanga korwa ase ogotumekwa bobe nabanasiasa. Kindiki nigo baigaire ribaga erio na komoakera ekoko omorai bw'ense omosike William Ruto ase okogenderera goikerani chiira chiaye gochia ase abanainchi. Ase aboririe abakenya komobwatia isiko eneki buna Koirara oborai ase entunda ya kabere. Tunasema mambo haya ambayo serikali unayoiongoza inafanya ili watu watofauta, watu, watu, wafanye tofauti, watofautanishe mambo ya wanasiasa ambao wanaona vijana wa Kenya kama watu wa kutumiwa kufanya siasa yao, wafanye tofauti hao viongozi na uongozi wako, kwa sababu uongozi wako ni wa kutafutia vijana nafasi kama hii ya kufanya biashara na kuwapunguzia gharama ya maisha na kuongeza ajira. Kuna wanasiasa wengi wanaona vijana wanawatumia kuwalipa shilingi 100 waende wakapige nduru kwa mikutano ya kisiasa na kupigia wapinzani wao wa kisiasa makelele. Many politicians are using young people as goons and hecklers, watu wa kupiga makelele. Ni kweli si kweli? Ati upewe shilingi 100 200 uende ukapige kelele ya kusifu mwanasiasa mmoja na kupigia kelele mwanasiasa mwingine. Wengine wametumia vijana wa Kenya kwa muda mrefu kama mabloggers wa kwenda kule mitandaoni kuwasifu hata kama hakuna kazi wanafanya. Ni kweli si kweli? Wengine wanaona wa vijana wa Kenya kama watu wa kuwapigia kura ndio wakuwe waheshimiwa na wakuwe marais na wakuwe viongozi. Many leaders have been using the young people of Kenya as goons, as hecklers, as bloggers, as voters. But President William Ruto has decided this government will use the young people not to heckle our political opponents, not to fight our political battles, but the young people will be provided with empowerment so that they can do business, get opportunities for income to help themselves and their families. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? That is the difference between us and our competitors. While our competitors are looking at young people as hecklers and goons and bloggers and voters, we are looking at young people as a resource for our nation, empowering them, giving them businesses, giving them income, providing jobs for them, expanding their opportunities so that they can build their country. They can also contribute to the economic well-being. Serikali nigo egendete konyora okoborigwa korwa ase chiamate echio chiasirire abancho babo ase ense ya Russia ase okoeneki buna ngwesokire na gotoria abakenya abwo bagendete gosiria amagima abo ase ense eyio. Nigo achire magega y'amate eyemo korwa ase ekenyoro gia King'ori Mukurweini ekaunti ya Nyeri gokora amatanga mobere otaiyo eye magega y'omwancho obo gosiria obogima bwaye ase ense eyio ase okorwanerera abanacheshi ba Russia. Ase omobere oye otigetwe ase ensemo ye chisegi eyio egendererete egati y'ense ya Russia amo na Ukraine. Mimi nilikuwa nimedanganywa na, na, naenda kazi ya driver. Sasa kufika nikapewa training ya military na kupewa training ya military, hata ukiwaambia mimi sitaki kufanya hii kazi, nataka basi nirudi nyumbani, they force by, yani wanakuforce kabisa uende front line. So hawana utu wale wa Russians hawana utu hata kidogo, so inaniumiza sana kuona watu wengi sana wamekufa huko. Nilikuwa nimeenda peke yangu, but kufika kwa training camp niliweza kupatana na Africans wengi sana kama 200. Sikuwahi fight na Ukraine militaries. Vitu zenye zilikuwa zinatuua na kumaliza watu ni drones and landmines. Mimi nilitumia bibi yangu voice note Nikamwambia mkinikosa online mjue tayari mimi nimekufa kwa sababu wenye tu, tumeingia na wao already tayari nimeona pale hivyo wakiua wakiuawa. Serikali tu ikiingilia kati, hata kama watu wako hosi, iende iwatoe hosi, itakuwa imesaidia itakuwa imesaidia. Lakini sasa wana serikali inajua hii mambo inaendelea, watu wako Russia hospital hawataki kurudi battlefield, but by force, hata hujapona vizuri unarudishwa battlefield, so they don't care about you. They want you to go there to the front line and you die there. And they are very 100% sure you will not survive. Serikali inafaa iingilie kati, ama agent wenye wamepeleka watu huko Russia wachukuliwe hatua kali sana, sababu wase wengi wako huko wamekufa huko Russia. Is it possible for over 500 Kenyans to be duped to go to illegal recruitment without the eye of the intelligence? The Kenyan intelligence service is not aware. The Kenyan DCI is not aware. The Kenyan police is not aware. So is the president not properly briefed or is part of the problem? I may not even see your remains, but I'm convinced that I have buried you. I thank God for the years. The memories Chingaki omochando bw'ogonchereria kwerire ogendete kwenekigwa ase chinse ao nigo bono okoborigwa kwarure gochia ase abasai kobwatera koboko omoroberi bw'ekerero buna enchera eyemo yogokora omochando oyo koborigwa okwo nigo bono kwenekiri nabo igo ase okoborigwa abasae kobwaterana buna enchera eyemo yokorwa obosemia gochia ase ebinyoro ase okweneki buna abananchi nkwerenda bare na ogonchereri okwo kwerire. Tumechaguliwa vijana ili tuende tukatafute vijana wenzetu, kwa sababu sahihi hakuna ajira. Kuna hizi ajira za self employment, hizi small entrepreneurship hizi ambazo vijana wanaendeleza, lakini mtu anafanya, lakini anafanya tu kama hobby, hafanyi kama kazi. So shirika hili litatusaidia tutembelee vijana wenzetu tuwahamasishe kuwa biashara tunayoifanya tusitegemee tu tutaajiriwa mbeleni, kwa sababu sahihi hakuna white collar jobs. So this project basically is towards promoting a twin green and digital economy by engaging, empowering and connecting young people on issues around digital economy and ensuring that we see everybody is talking about a climate change, but how do we ensure that we engage young people and take part in the climate change issues that is happening? How do we ensure that we empower young people and provide skills on digital economy so that they are able to provide value addition in the businesses that they do? And this project also will be focusing, as the name suggests, Sheria Vijana, how do we ensure that young people shape local policies and young people participate in development and policies that affect their lives? But what we've realized that formal employment is not available. It's very limited. So we are exploring any other ways through which youth can be able to make money. They don't have to necessarily be employed. They can be able to employ themselves and in the process create enterprises that are going to employ themselves and then employ other youth. We also encourage them to have the green enterprises because our environment has to be protected, considering the fact that we are facing the challenge of climate change. So for us, na wikiraga bumwanchumo rigereria no nkuyakorera mang'ana maya yekiunga chinsa isano na ibere chiabo nomogoso kurende chikoraga chinsa ikumi ning'irane nkumanya ase enchera yobweng'eri tirane Silas Nyakundi ase ensemo obimenyererio nere Fenesa Nyabuke nagosabire otware oborigererio buya ase omoroberio ogoswa embeo 5 son 5 nere Wiza Crown DJ Creeper.